Om Swastiastu, semeton sareng sami ring dija pada magenah, rahajeng semeng niki. Inggih kacunduk sareng titiang, Ni Putu Meri Dinayanti. Nah, ring acara Nuturang Tutur paletan kaping kalih. Nggih, sané dumunan utawi paletan kapertama punika, titiang sareng kalih sampun maosang indik dunia lontar utawi seputar dunia lontar. Napi nika lontar, punapi klasifikasinnyané, rauh ring punapi tata cara ngupapira lontar punika. Nah, sané mangkin ring rahina sané becik puniki, titiang sareng kalih magenah iriki ring Pura Désa lan Pura Puseh Désa Kelating. Nah, sané mangkin ring rahina sané becik puniki, semeton sareng sami pacang iringang titiang mirengang indik Rahina Saraswati. Pastika semeton sareng sami sampun uning indik Rahina Saraswati punika. Rahina Saraswati ketah kabaos hari suci turunnya ilmu pengetahuan, utawi identik dengan mantenin buku, punika taler alit-alit ring sekolah taler muspa ring soang-soang sekolah, iraga taler punika kénten di jero soang-soang maturan buku. Nah, sané mangkin, ring galah sané becik puniki, titiang sampun kasarengin olih narawakia utawi narasumber sané pacang ngicénin unteng-unteng sajeroning Rahina Saraswati. Miwah serangkaian upakara-upakara, upacara, ampura, upacara sajeroning runtutan Rahina Saraswati punika. Inggih, sané mangkin, Om Swastiastu, Bli Man. Om Swastiastu. Punapi gatra niki? Inggih, becik, titiang buka dumun masker tiang niki. Inggih. Mangda titiang dangan matur-atur majeng ring Ida Dané sinareng sami. Inggih. Inggih, suksma pisan niki antuk galah sané katiba ring titiang olih narawakia ring tepengan galah mangkin puniki. Sakémaon sadurung titiang lantur lugrayang riin titiang nyakupang karo kalih nunas ica, nunas pamargi becik, makané raris parikrama sané dahat mabuah pisan niki nyanggra pawedalan Sang Hyang Aji Saraswati, sida gawé sida purna. Om Swastiastu. Om Guru Brahma, Guru Wisnu, Guru Dewa, Guru Maheswara, Guru Saksat Param Brahma Tasmai Sri Gurave Yo Namah Swaha. Ratu Paduka Betara sané maraga rajaning guru inggih punika Guru Brahma, Dewa Wisnu, Siwa, Guru Jagat Raya, hamba memujamu. Rahayu rahajeng aturang titiang majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami, pamekas Ida Dané ring Ambaralaya, ring dija pada malinggih magenah, dumugi setata kenak rahayu rahajeng, kandugi tan kirang punapa-punapi, lamakané raris prasida ngamargiang swadarma negara rauh ring swadarma agama. Inggih, rahayu rahajeng. Inggih, sampun nyapa semeton niki, Bli Man. Nggih. Nah, niki duaning Rahina Saraswati sampun nampek niki, Bli Man. Nggih, patut pisan. Manah titiang miwah semeton tiosan sampun uning niki indik Rahina Saraswati, Rahina Saraswati. Nggih. Sané mangkin sujatiné unteng Rahina Saraswati punika. Sadurungé ka unteng, niki titiang wénten pitakén sané sampun sué niki dados pertanyaan ring manah titiang. Secara harapiah, napi nika arti dari Saraswati? Inggih, suksma pisan niki antuk pitakén olih Ugrawakia ngeninin indik arti utawi artos kruna Saraswati punika, kénten. Secara epistemologi, kruna Saraswati punika kawangun antuk kalih kruna. Kapertama, kawangun antuk kruna saras lan wati. Saras punika mangandung artos mangalir utawi membah. Wati punika maartos madué sipat-sipat. Yéning mangkin gabungan rangkepané punika, rangkepan inggih punika Saraswati, dadosnyané madué artos sesuatu yang memiliki atau madué sifat-sifat mengalir, mengalir tan putus-putus, tan pegat-pegat. Nah, napi né punika? Tinas pisan, itu adalah ilmu pengetahuan atau jnana atau widya, kénten. Raris niki Saraswati, yéning rerehan nika ring trikona utawi Trimurti adalah sakti daripada Betara Brahma. Brahma. Kemudian saktinya adalah Dewi Saraswati. Brahma itu adalah pencipta. Oleh karena itu, kalau kita carikan padanannya, yaitu Brahma Saraswati. Brahma nika Brahman. Brahman itu adalah Tuhan, di mana secara kehinduan ada disebut dengan Parawidya, kemudian Aparawidya. Kalau Parawidya itu adalah ilmu pengetahuan tentang ilmu penciptaan Buana Agung lan Buana Alit. Kemudian kalau Parawidya itu adalah kaweruhan sané nguningayang indik ketuhanan. Dadosnyané Saraswati sesuatu yang mengalir, yaitu pengetahuan, kaweruhan, jnana, sané katuangkan berupa aksara-aksara suci, di mana menurut, apa namanya, di Bali niki wénten aksara Bali kawangun antuk tetiga, inggih punika Wrahasta, Swalalita, rauh ring Mudra. Kemudian Brahman ini adalah Tuhan itu sendiri. Jadi hubungan antara Brahman dengan Saraswati niki hampir sama. Sehingga itulah Saraswati itu adalah Tuhan, yaitu pencipta mengalir tanpa putus-putus. Sekadi napi wastana agem-ageman Sang Hyang Aji Saraswati Déwi ni punika ngagem genitri, kénten. Duaning genitri ni punika tidak berawal, tidak berakhir. Nénten prasida, tidak bisa kita menemukan mana ujungnya dan mana pangkalnya. Sehingga itu bersifat anandi ananta, kénten. Nika anunya, arti daripada kruna utawi kata Saraswati nika. Sesuatu yang madué sifat mengalir tanpa henti-henti, tanpa putus-putus. Dia itu sendiri adalah kaweruhan atau ilmu pengetahuan. Oke, kénten. Nggih. Nggih, luar biasa niki, nggih. Nggih, Bli Man, selanturnyané niki, Nggih. Sapunapi implementasi Rahina Saraswati ring krama utawi masyarakat Bali sané mangkin? Nah, niki becik pisan niki pitakén niki, sapunapi implementasi pawedalan Sang Hyang Aji Saraswati katampénin antuk i krama, kénten. Pamargi sané sampun-sampun niki kan sané nyarengin ngamargiang puja walin Ida Sang Hyang Aji Saraswati, biasanya kan di ranah pendidikan formal, yaitu universitas, institut, sekolah-sekolah, napi ja luirné. Padahal sesungguhnya nika pawedalan itu untuk kita semuanya, untuk kita semuanya. Sampunang iraga males, males niki anggéna kedok, oh, ngujang raga ngwedalin Sang Hyang Aji Saraswati. Nah, nika nak wedalan murid manten, kénten. Nika sebenarnya persepsi atau pandangan masyarakatnya perlu diluruskan, perlu dikasih Brahma Widya, pencerahan, kénten. Nah, niki duaning ilmu pengetahuan puniki, yaitu pawedalan Sang Hyang Aji Saraswati sebagai wujud syukur kita, duaning Ida sané ngicén iraga kaweruhan, manut sakadi Bhagavad Gita, persembahan yang paling utama adalah pengetahuan. Sebab duaning rasa enak, rasa suka itu ada pada ilmu pengetahuan. Rasanya niki ada di ilmu pengetahuan, duaning pakaryan punika risampun puput sesuai dengan tujuannya, dikupas atau ditelaah, dianalisis oleh pengetahuan, rasa bagia akan kita dapati, kénten. Duaning pawedalan Saraswati né punika, pamarginnyané sepatutné iraga makasami, kita semuanya melaksanakan upacara syukuran melalui ikut serta di dalam melaksanakan bakti pawedalan Aji Saraswati. Duaning nika sampun marupa hukum reta yang harus dilaksanakan nyabran kinem bulan, setiap 6 bulan, yaitu pamekas pada wuku Watugunung, Saniscara Umanis, kénten. Duaning menggah sakadi ring Bhagavad Gita, "Ewam prawartitam cakram nanu wartayah tihaya, agayur indriya rama mogam partha sajiwati." Barang siapa yang tidak ikut memutar roda yang sudah ditetapkan untuk diputar dan hanya untuk mementingkan kepentingannya diri sendiri, bahwa dia itu tidak mulia, sia-sia di dalam hidupnya. Jadi, yadnya niki semestinya tetap dilaksanakan nyabran kinem bulan, kénten. Setiap 6. Utawi kabaos naimitika karma. Dadosnyané mangda sinareng sami niki kramané ngamargiang puja wali punika. Sakadi anaké sané weruh ring Wéda maosang, ring Niti Sastra kabaosang, "Sang Wéda enya, pahalanya homa, biakta amerteng rat kabéh." Anak atau orang yang paham tentang ajaran kitab suci Weda, dia akan melaksanakan upacara untuk kesejahteraan masyarakat banyak. Kénten. Dadosnyané, pawedalan Saraswati puniki bukan hanya untuk masyarakat yang masih mengenyam pendidikan atau di dunia-dunia formal atau masyarakat yang kantun angwangsu kaweruhan atau yening rerehan ring catur asrama, apa namanya, brahmacari, bukan untuk brahmacari saja, tetapi untuk kita semuanya. Sebab pengetahuan itu bukan untuk mencapai kesuksesan, tetapi untuk bekal kehidupan. Kehidupan rikala kedinian, rumasuk ring kehidupan rikala kedituan, utawi ketika kita sudah tidak ada lagi di Buana Agung ini. Jadi, Sang Hyang Aji Saraswati punika simbol pengetahuan, jnana, Brahman. Jadi, patut kita mengucapkan rasa puji syukur malarapan upacara pawedalan Saraswati setiap 6 bulan sekali. Kénten. Boya ja ring sekolah manten, kénten. Nénten. Untuk sisya manten, kénten ya, nénten. Nggih. Bagi kita semuanya, karena beliau sudah memberikan kita pengetahuan sehingga kita bisa memilih, memilah mana yang harus bisa kita laksanakan demi kebahagiaan atau ananda menuju tujuan hidup, yaitu moksartham jagadhita ya ca iti dharma. Nggih. Inggih, Beli Man, niki selanturnya Saraswati nika identik dengan pantangan. Nah, pantangan niki sekadi pireng titiang sing dadi memaca lan sing dadi nulis, tur eda lewat jam 12 mabanten Saraswati. Ah, inggih. Punapi nika, Beli Man? Punika taler niki menawi wénten ké referensinyané. Ah, inggih. Pitakén niki becik pisan niki, rikalaning rahina Saraswati tan kawenangan untuk ngareka aksara angwacén tui anyurat. Nah, niki referensinya sangat jelas sekali seperti yang tiang jelaskan, seperti yang tiang wedar wau, yaitu agam-agaman krama Hindu, inggih punika lontar Sundari Sundari Gama, nggih. Nah, ring lontar Sundari Gamané punika kabaosang Watugunung Saniscara Umanis, pawedalan Sang Hyang Aji Saraswati, aturakena widi widana. Kanista, madya, muang mautama. Énten. Raris apan ikang pustaka, maka lingganing aksara kabéh, wenang aturakena puja wali, puspa wangi-wangi, irika, kala irika, tan kawenangan, ngareka aksara, angwacian tui anyurat. Kénten. Jelas sekali nika. Duaning Ida Sang Hyang Widi sané bermanifestasi Déwi yang sangat cantik, indah, anggun, dan wangi, inggih punika Sang Hyang Aji Saraswati marupa linggayoni daripada aksara nika, ragana kantun mayoga. Nah, mayoga tumedun ngebek pisan niki krama Hindu, mengucapkan rasa syukur, melaksanakan upacara piodalan Saraswati. Tan kewenangan, tidak diperbolehkan iraga nika ngusah asik, kénten. Duaning iraga niki kantun doh-doh ring jangkep, masih kurang banyak nih, kénten. Wénten raris iwang, iwang wacén, iwang ngareka, iwang nyurat nih, kénten. Manten raga niki keniang cakra prabawa. Nika mawinan manut ring lontar linging, lontar, napi wastan, Sundari Gama, tan kewenangan iraga ngareka, ngwacén, ajapa tui iraga nyurat, kénten. Nah, raris tincapang titiang niki indik galah niki ngamargiang upacara pawedalan Saraswati. Nika ten kadadosan nika liwar sampai jam 12. Inggih. Nah, niki filosofinya kepada kita bahwa menuntut ilmulah semasih kita muda. Muda, inggih. Semasih kita niki kantun truna. Sekadi masaning iraga masekolah, patut iraga masekolah, sampunang iraga keluyuran, dan iraga ngawigunayang utawi memanfaatkan masa-masa menuntut ilmu. Seperti pepatah Bali, napi wastané, don ambengan punika punyan ambengan, kantun alit, kantun tajep. Yén sampun niki karena yusa duur, sampun raga lumah, sampun motivasi spirit untuk belajar nika sudah apa, rendah. Sehingga daya ingatnya, daya serapnya juga pun ikut rendah, kénten. Tetapi kalau sudah kita menurut fase-fasenya sudah diikuti, nanti kalau sudah kelak, sudah tua, kita menjadi pengayom, pelindung. Seperti apa? Buah padi nika merunduk ke bawah, seperti filosofi penjor. Nah, jadi begitu makna dan filosofi bahwa pelaksanaan upacara Saraswati tidak boleh lebih liwat dari jam 12. Gitu. Inggih. Becik pisan puniki. Lanturang titiang niki Bli Man, napi manten sujatiné rangkaian Hari Saraswati punika? Nah, mangkin rangkaian atau édan Puja Wali Saraswati punika referensinya berintegrasi dari lontar Sundari Gama dengan lontar Medang Kemulan. Di mana lontar Medang Kemulan punika ngawedarang tata titi indik pawukon. Di mana pawukon itu, yaitu perhitungan mingguan Bali, inggih punika jumlahnya 30, yaitu mulai dari ngawit wuku Sinta, kemudian yang 30 nika adalah wuku Watugunung. Di mana mitologinya nika dari kerajaan Kunda Dwipa. Kerajaan Kunda Dwipa. Kemudian rajanya bernama Dang Hyang Kulagiri. Kemudian Raja Kulagiri, Dang Hyang Kulagiri, madué raga niki permaisuri atau rabi kekalih. Pertama Déwi Sinta Kasih, yang keduanya, yang nomor dua Déwi Sanji Wartia, kénten. Nah, raris madué nak alit niki, nak alit niki ampun Watugunung niki duaning ragana, ibunnya niki ngrereh Dang Hyang Kulagiri ragana sedeng mayoga, kénten. Beryoga niki, beryoga tapa brata untuk si anaknya niki agar menjadi anak yang baik, kemudian lahirnya juga sempurna nih, kénten. Nah, saking beryoganya niki ke tengah hutan, akhirnya tidak ditemukan. Karena niki, apa namanya, hamilnya niki sudah waktu tiba saatnya lahir, lahirlah di tengah gunung, tepatnya di atas lempengan batu. Sehingga anak lahir itu disebut dengan Watugunung. Nah, itu. Kemudian sekarang rangkaiannya. Rangkaian yang mangkin Nah, wuku niki jatuhnya Redité, Redité Kliwon niki Watugunung, sampun nika, napi wastana Watugunung runtuh, ngenten karena peperangan niki. Di sana sebenarnya ceritanya bagus sekali, bagaimana kawin ini tidak dibenarkan mengawini seorang ibu, ngenten. Mengawini seorang ibu, mengawini sepupu, ngenten, ten dados. Nah, tapi tiang tidak bedah nika, ngenten. Nah, khusus niki. Nah, kemudian hari Minggunya niki, Watugunung runtuh, kalah, dikalahkan oleh siluman daripada Begawan Lumanglang, Lumanglang, gitu. Kemudian Candung Watang, kemudian Pedpedan, kemudian Buduk Urip, kemudian Penegtegan, kemudian Pangredanan. Nah, Sabtunya itu baru Saraswati. Nah, keesokan harinya Banyu Pinaruh, kemudian Sumur Ibek, kemudian Sabuh Mas, Budanya Pager Usi. Pager Usi, nggih. Nah, yang paling akhir niki adalah Tumpek Landep. Landep, nggih. Nah, sakadi punika, jadi édannya niki berintegrasi. Tidak dia tunggal, kénten berdiri sendiri. Jadi dia nika berintegrasi, kait mengait, dan itu merupakan filosofi daripada kita menuntut ilmu, kemudian dimatangkan, kemudian disyukuri, kemudian lagi di, apa namanya, diasah untuk kehidupan yang akan datang. Gitu. Inggih, lanturang titiang mangkin Bli Man, wau Bli Man polih maosang indik uwesan Saraswati, wénten kabaos Banyu Pinaruh. Nah, maosang indik Banyu Pinaruh niki Bli Man. Sakadi mangkin akéh para yowanané sané kauningin nika Banyu Pinaruh pasti ka segara utawi ka pasih. Nah, napi kasuksemané nika Bli Man? Napi ké patut ring rahina Banyu Pinaruh nika iraga ka pasih? Ha, inggih, becik pisan niki. Kapertama, indik Banyu Pinaruh lan indik genah. Inggih, genah. Pengertian Banyu Pinaruh dan tempat. Nah, Banyu Pinaruh itu adalah berasal dari kedua kata banyu dan keweruhan, kénten. Banyu itu adalah air, keweruhan itu adalah ilmu pengetahuan, jnana atau widya atau Brahman. Jadi, pada saat Banyu Pinaruh, sehari setelah Saraswati, kita memohon wara nugraha kepada Sang Hyang Aji Saraswati berupa air suci yang disebut dengan Banyu Pinaruh. Kemudian, masalah tempat, apakah harus ke segara? Salah satu boleh juga, gitu. Karena bagaimana? Karena tempat suci itu ada tiga sumber, satu di hutan, kemudian di tengah-tengah, kemudian di tepi pantai. Kemudian kalau di hutan bisa di ranu atau danu, kemudian di tengah-tengah bisa dilaksanakan di tempat-tempat permandian. Tempat-tempat permandian. Kemudian kalau di tepi pantai jelaslah ke segara. Tetapi fenomenanya sekarang, kaula muda banyak yang, tapi ada juga yang sudah melaksanakan hal itu. Ada juga yang kurang tepat pelaksanaannya, sering dijadikan kedok, yaitu ngenikang atau berbicara, pamitan sama orang tuanya bahwa dia melaksanakan upacara Banyu Pinaruh. Pinaruh melukat, melukat ke segara, tahu-tahu di segaranya mejeng. Nah, nggih, mejeng itu lempah pisan, patut mangkin iraga memberikan pencerahan Brahma Widya, gitu. Oh, inggih, inggih, Bli Man. Nah, niki santriné Bli Man. Niki yéning semeton tiosan niki melet uning tur melajah lebih lanjut niki. Parindikan Saraswati, wénten ké lontar utawi buku niki utawi sumber-sumber sané dados kaanggén referensi. Nah, maosang berbicara masalah referensi berkaitan dengan pelaksanaan Saraswati niki sudah jelas sekali, Tinas, tadi tiang sudah sebutkan sumbernya, yaitu pada lontar Sundarigama. Di sana ada diuraikan beberapa tentang upacara, kemudian ada juga mantra. Kalau mantranya khususnya di Banyu Pinaruh. Nah, di sana diwedar ada dua. Kemudian lontar Aji Saraswati, seperti ring ajeng kita. Nggih, nggih. Niki sampun wénten salah satu lontar tutur Aji Saraswati. Yang mana lontar tutur Aji Saraswati niku niki Barang siapa yang berkeinginan untuk mengetahui lontar niki, yaitu yang ring sesuratan kabaos Sastra Makuta, katekeng pidartania, kénten, wenang sira pradnyan weruh, kemudian weruh ring sahananing segala macam aksara kabeh semuanya, kemudian weruh ring aksara ring Buana Alit, weruh ring aksara ring Buana Agung. Kemudian weruh ring suara manguas-nguas kadi iki, inggih punika indik wariga, indik usada, rauh ring indik tutur. Jadi, ada lagi satu, lagi satu yaitu lontar cecantungan. Yang mana lontar cecantungan itu bentuknya ada lontar puja astawa ataukah lontar tentang kalpa sastra, terselip di dalamnya dua lembar, yaitu menjelaskan tentang mantra Saraswati, barangkali, bukan barangkali, dan tentang upakara Saraswati. Jadi referensinya baru titiang temukan, mungkin ada yang lainnya ada ngénten. Seiring dengan waktu, tiang temukan satu, yaitu berdasarkan sumber lontar Sundarigama, lontar tutur Aji Saraswati, dan lontar cecantungan. Gitu. Inggih, nah, niki sané pinih untat niki pitakén tiang, Bli Man. Nah, indik suaran cicek. Nah, suaran cicek. Niki. Nah, napi kaitannya sareng, yén misalnya niki, Bli Man, yén ring masyarakat yang masuara cek, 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 kénten suara cek. Itu Sang Hyang Aji Saraswati, kénten pirang titiang, Bli Man. Punapi niki, patut napi ten, ada kaitannya napi ten niki, Bli Man? Inggih, niki becik pisan niki pitakén niki. Indik suara sata cicek atau buron cecak niki. Sayuwaktiannyané niki wénten paiketannyané, ada hubungannya, yaitu berdasarkan, apa namanya, lontar, yaitu lontar Prakempa dan lontar Aji Gurnita. Di mana di lontar Prakempa Aji Gurnita itu, pada saat gumi anrawang anruwung kadi bola ginandu, ya. Kemudian bertapalah Sang Hyang Tiga Wisesa. Dia itu adalah Dewa Brahma, Wisnu, Iswara. Kemudian muncullah, turunlah tiga bija aksara. Semua itu adalah tengenan. Nengen niki nampa ngénten. Apa itu? Satu bisah, kemudian taléng, dan cecak. Kalau ini dilukis, dirangkai, menjadilah dia itu bentuk nada. Ngénten. Ring ongkara niki, raga nada niki magenah ring paling duur niki, ngénten, paling duur. Kalau bentuknya niki seperti air, air yang akan menetes niki, nah, ngénten nih, ngelandok niki betiana, ujungnya lancip, tulun til, ngénten. Nah, sekadi baos iraga Gama Ino, Gama Tirta, kan minab nika kabaos, ngénten. Nah, raris, nah, cecakné puniki taler wénten ring lontar Kunti Seraya Uti utawi lontar Kunti Seraya Putus, ngénten. Nah, niki sané seneng ngamargiang andewa seraya untuk kontak dengan alam ring tengahing latri, tengah peteng niki, tentu untuk mencari kerahayuan, ngénten. Nah, niki khusus untuk spiritual, ngénten. Nah, raris cecak niki, suara niki, lan tokék niki, nika ampun sangat dicari nika. Manut linggihna, pang kuda masuara, ngénten. Wénten ingkang ring purwa, puniki ring daksina, puniki ring pascima, puniki ring utara, sapuniki ring madya, sapuniki, ngénten. Nah, niku anggéna simbol bahwa pamarginnya niki andewa seraya niki, apakah direstui ataukah diganggu oleh orang-orang atau bagaimana? Ataukah bantennya mungkin keni cuntaka? Nah, di sanalah, ngénten. Nah, kemudian sisi lain, cecaknya niki binatangnya, hidupnya, habitatnya yaitu di dinding. Bisa hidup di pura-pura, di rongan. Nah, kemudian dia nika binatang yang religius, ngénten. Nah, dia sering banten juga, banten suci, banten Saraswati, nika wénten taler kemengehan rupa-rupa pinda cecak. Dadosnyané yén ring ringkes, begitulah cecak niki diterima, diberlakukan oleh masyarakat. Pada saat ngobrol, bilih-bilih pembicaraan yang penting sekali, masuara cecak nika anggén penegas. Makanya iraga senyabran nyurat, patut pinguntat nika kadagingin cecek nganjek. Oh, kénten. Nggih, luar biasa niki bakat sané mangkin niki Bli Man. Nggih. Semeton sareng sami, menika pembahasan utawi katur iwawu. Nah, cutetan titiang, Rahina Saraswati puniki pinaka pawedalan Ida Sang Hyang Aji Kaweruhan utawi Brahman sané malingga yoni dados Sang Hyang Aksara. Patut kalaksanayang olih krama sareng sami, boya ja olih sisia kémanten. Inggih, semeton titiang sareng sami, sapunika iwawu katur indik Rahina Saraswati. Dumogi napi sané kabaos iwawu wénten pikenohnyané. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas sinampura. Dumogi prasida kacunduk ring nuturang tutur palet salanturnyané. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.